Welcome to my YouTube channel Randau Ruai Kitai. Aku harap kita subscribe, like and share and comment aku YouTube. Hai, nama berita semua? Ku ngarap kita gerai, lantang, senang, nengira dini alai endur kita diau. Nyadi sekali tu aku datai baru merindang kita enggau mayuh macham cherita ti uhh dikumbai orang ensera, dikumbai orang cherita, mayuh macham meh cherita. Tang sekali tu aku datai baru enggau kita mai siti cherita ti dikumbai orang Jerita Penghulu Garan ti bejuluk Lembang Batu. Nyadi cherita tu aku ambi ari siti blog ti dikumbai orang Iban Cultures Heritage. Nyadi cherita tu uhh cherita kisah bujang berani kitai meh. Tang sebenar nya aku deka minta ampun ngagai kita semua enti sema cherita aku tu enda sebaka enggau cherita ti ditemu kita aku minta ampun besai ngagai kita semua laban penemu kitai enda sebaka pia iya beresi kadang-kadang beresi nya lain uhh datai ba siku beresi lain au nyadi minta ampun. Sema kita nemu cherita tusun amai iya kita tau nganjung email enggau whatsapp ngagai aku au. Nyadi ku minta ampun ngagai kita sekali da agi laban aku lama enda mansut kediri laban bisi penanggul ti nyadi ba kami sebilik. Nya kebuah tu nadai pansut lama nadai mansut kediri uhh enda ayan laban bisi utai ke nyadi ba kami sebilik. Enda nemu kitai pun enda nemu utai ke ka nyadi deh. Nyadi sekali tu aku bisi endur aku bisi maya nya kebuah aku pansut sehari tau. Nyadi ku besai terima kasih ngagai kita semua laban udah support channel aku laban bisi udah mending ke cerita aku. Terima kasih laban kita udah support ngagai aku. Terima kasih besai semua ngagai kita semua. Laban udah like, share, comment and subscribe aku empu cerita. Terima kasih ngagai kita semua. Nyadi aram kitai neruska cherita ti diberi nama Jerita Pengulu Garan Lem ti bejuluk Lembang Batu. Nyadi cherita baka tu cherita Pengulu Garan ti bejuluk Lembang Batu. Udah mati Linggir ti bejuluk Mali Lebu menantu tauka akan iya Pengulu Garan ti bejuluk Lembang Batu tu tadi. Lalu nyadi pengulu dalam taun 1875 megai sekayu Batang Paku. Apin lama iya udah nyadi tuai Iban Paku dia dia bisi dua iku temuai datai ari Ulu Rajang. Seduai madah ka ngagai Iban Paku laban Iban di Sut. Dalam ai bah agi balat ngelaban perintah. Ninga nya, Garan lalu mai Du enggau bala bukai enggau iya kayau anak nyerang bala Iban ke ngelaban perintah di Sut. Nyadi ba bala manuk sabung ke bisi enggau iya lebuh kayau tu iya nya Kandau Apai Limbak, Kadam seduai menyadi iya Mambang, Lambur Apai Nyanggau, San enggau Unggang ti bejuluk Kumpang Pali datai ari Entanak. Angkat sida iya ngena perau pengayau besai siti mansa Sibu lalu nuju Nanga Ngemah datai sida ba Kubau. Perintah di Nanga Ngemah sida iya lalu bemalam dia laban endang udah jauh lemai ga maya nya. Jam mai nya. Tumu pagi siti, Garan enggau manuk sabuang iya lalu niki ngagai opis perintah dia. Sida minta diri betemu enggau orang ke diasuh perintah nyaga kubau nya. Tuan ke nyaga kubau nya lalu nanyaka penatai sida. Garan lalu madahka sida datai ari Paku deka ngalahka munsuh dalam Sungai Sut ke agi ngelaban perintah raja. Tuan ke dia lalu madahka raja bisi udah berunding ngasuh Linggir ti bejuluk Mali Lebu nyerang menua nya. Iya lalu nanya enti sida Garan ngelala Ringgir. Kadam lalu nyaut laban ke Garan enda tau nyebut nama entua iya Linggir nya. Laban ga mai nya Garan tu jadi ke. Anak Linggir nya tadi nya kebuah iya enda ulih nyebut eh mali ku orang mali nemu kita aaa enti kitai ditu sigi enda tau mali mamai nyebut nama entua ne iya. Nyadi Garan madah ke. Nama nya Kadam tu tadi lalu madah ke Garan nya anak menyadi sereta enggau menantu Linggir empu. Ninga nya saut Kadam, tuan ke nguasa kubau nya lalu nanya enti Garan bisi udah kala ngulu ke orang ngayau sebedau tu. Kadam lalu nyaut madah ke Garan endang teleba ngulu ke orang ngayau. Enti iya enda kala ngulu ke orang ngayau, tentu kami enggai nitih ke iya. Ko Kadam nyaut. Ninga nya, tuan nya lalu ngasuh sida betemu enggau iya baru pagi siti. Udah nya, tumu pagi siti, Garan enggau bala iya lalu niki baru betemu enggau tuan nitihka janji sida. Lebuh ke betemu kali kedua tu, tuan ngemendarka sida nyerang sebuah rumah panjai Iban dalam sut nya aja. Tang iya enda ngasuh sida munuh bala indu enggau bala nembiak. Enti kita bisi tetemuka sida tu, kita tau nangkap sida lalu mai sida pulai ngagai menua kita, ko tuan dia. Tuan nya lalu ngasuh sida angkat mudik kulu pagi siti. Tumu pagi siti sida garan lalu mudik kulu lalu masuk nanga sut. Dia sida ngetu laban sida semina tau ngalahka sebuah rumah munsuh aja ti semak nanga sut. Sida lalu berengkah ngaga palan ke endur sida bemalam sereta ari lebuh. Sereta ari endur bala manuk sabung nikup rumah munsuh. Lemai nya, sida lalu baum ngaturka bala ngemataka rumah munsuh. Garan lalu ngasuh Kandau besuar kulu ngena perau mit iya. Enda lama udah nya, peda Kandau datai baru ngasuh sida sedia nyerang munsuh ke datai ari ulu ngena sebuah perau mansa sida dia. Ninga nya, Garan lalu ngasuh sida sedia negah munsuh ke datai ari nya datai nya ngena perau pengayau sida iya. Lebuh sida mudik deka nempuh munsuh, nyus ke semua munsuh ke enda ngandang lalu muai kediri ke dalam ai ngelari kediri. Taja pia, bala sida Garan sempat munuh sereta nangkap sekeda sida. Lebuh ke begau dia, Labur bedengah siku lalu nangkap siku. Kandau bedengah siku sereta nangkap siku. Mambang nangkap siku, sida ke bukai semina bulih dengah siku aja semina Enggu, Kadam enggau Muji. Enda mukai-mukai. Pulai sida ari Nanga Sut, sida lalu ditan ke perintah di Sibu laban ku perintah Garan nadai minta pemendar ari sida iya ngayau. Semua tangkap sida lalu diambi perintah bala ke pala dengah sida iya tadi lalu ditangkap bala perintah magang. Datai sida di Paku, agi enda puas ati ke ditagang perintah di Sibu. Iya lalu mai bala iya nurun kayau anak baru. Sekali tu, sida bedarat lalu nyuong tuai Iban dua iku ari dua iku dikenawit ke benama Umbong seduai Lintong ti bejuluk Muari. Enggau nyerang bala Iban Ibau ke diau ari ili Kapit. Lebuh ngayau tu, bala Garan bisi bedengah sereta bulih tangkap. Udah sida iya ngalahka menua Sut enggau menua Idau, Garan sekali agi mai bala iya kayau anak ngagai menua Dayak Maluh dalam menua pegai Belanda. Lebuh sida ngundur Sungai Kampuas. Dia sida ditimbak bala sedadu Belanda ari perau. Ketegal tu, sida lalu nikal pulai nikal mulai kediri baru udah sida bulih pala enda bangat mayuh di rantau jalai. Sida betemu enggau bala maluh siku ke minta sida munuh bala munuh maluh siku ke benama Sanggun. Iya tu mangah bendar enggau sida menua nya lalu iya endang dipegedika bala maluh bukai ba diau dia. Iya mega diau kediri di langkau umai iya. Nyadi, tiang langkau sanggun tinggi bendar digaga iya. Enda datai juluk enggau sangkuh ari tanah. Lebuh sida ngiling langkau iya, ngelilik langkau sida langkau sanggun nya tadi. Sanggun mandang ke mata sangkuh iya ti besai sereta panjai. Bala Garan enda tentu berani bediri semak langkau iya nya. Meda nya baka nya, Garan lalu ngasuh mula ka api kena sida nepuk sanggun keluar ari langkau iya. Meda sida nyadi ka api sanggun lalu nyikap diri deka nurun ngelaban sida ke baruh langkau sida langkau iya nya tadi. Datai iya di tanah, iya lalu disatup sida mula juing gerigih mungkin jugul bagai enggau bala sekeda sida ke bukai ke enggau dia. Laban sanggun tu endang orang kering sereta besai, pedis bendar bala sida Garan deka ngalahka iya. Nyau ke lama udah nya baru Sanggun lari niki bukit atas langkau iya. Garan lalu nitih ke iya enggai ke iya kelalu jauh lari masuk ke dalam babas. Meda Garan te nitih ke iya, Sanggun lalu ngetu lari laban iya deka nyatup Garan tu tadi. Lebuh ke bepantap dia, Garan lalu ulih mantap Sanggun ba atas pah iya ke ngasuh iya lalu rebah enda ulih bejalai agi. Sanggun semina ulih nyilak ari terabai iya, Garan lalu ngasuh Mula nembuka Sanggun dia. Pala Sanggun lalu dibai sida pulai ngagai Paku. Udah bekau tu, bala Iban Paku nadai agi ngayau bansa bukai kelimpah ari ke bala ke nyadi bala raja ke nyadi ngaluska menua. Nya aja ke dikayau sida iya. Nyadi Pengulu Garan ti bejulur Lembang Batu parai dipaku dalam bulan tujuh taun 1900. Nya nyadi cerita kita tu pun abis mega uhh terima kasih besai ngagai kita laban udah support aku empu channel au. Uhh dah nya aku minta ampun ngagai kita aku nusun sepuluh jari sema bisi salah silap ari aku, aku minta ampun ngagai kita semua au. Aku minta ampun besai besai. Sema enti cherita tu enda sebaka enggau versi penemu kita, aku deka minta kita nulis email tauka whatsapp ngagai aku au ni nemu cherita kita bisi nyentuk agi ari ke utai ditusi aku tu au. Nyadi cherita tu ditulis lalu dikrep uhh uhh Tuan Jejeri Nyanggau Mawar. Nyadi cherita tu ditulis iya ba siti blog ti dikumbai orang Iban Cultural Heritage. Nyadi aku nusui ke cherita tu lalu macha cherita tu nyadi ku nusui ngagai kita au aku mansut ke cherita tu. Aku minta ampun ngagai kita sema bisi salah silap ari kami duai. Aku minta ampun ngagai kita semua. Ni nemu bisi cherita bersi ke ari kita, kita tau nganjung whatsapp tauka email ngagai aku au. Nyadi bisi salah silap ari aku, aku minta ampun. Udah nya aku ka minta kita uhh meri ku masa meh au. Ni nemu dalam tiga hari tu aku enda mansut baru laban ke mayuh enda pengawa ke diadu laban bisi ga ketegal penanggul pengerai nya meh kebuah iya. Aku tu jarang pansut. Udah nya aku ka meri terima kasih besai ngagai kita semua laban udah support aku empu channel, laban udah like, share and comment aku empu channel. Terima kasih besai ngagai kita semua enti bisi salah silap ari aku. Nyadi ila meh kitai ngiga cerita baru, cerita nama enda nemu meh ila kitai mudik ari uhh ari batang. Batang Lupar kini au. Kitai berepun merau ari Batang Lupar au. Meh nya kulu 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 meh kitai ila au. Terima kasih ngagai kita semua laban udah support ku channel. Ila kitai betemu baru. Bye bye.